ebashɛ shi ni ebaye nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ he odase. Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔmiiba nyɛgbɛ nɔ kɛjɛ Teshie maŋteŋ lɛ mli, maŋ mli diɛŋtsɛ ni kɛji okwɛ wɔsɛɛ, atswa goŋgo ni ayi mi ni ajo ni jeee shwɛmɔ. Joo ni kɛ abote mli ekolɛ eye afii huuhai abɔ, over 500 years, maybe over 1000 years. Joo, wɔbaajie eko maŋ mli kɛtsɔɔ bo lɛ. Onaŋ lɛ srɔto nɛkɛ yɛ eko eko feŋ gbɛ. Yɛ Teshie maŋ. Aha, Teshie, Nuumo Badu Odaanɔ Diapɛnsɛ kɛ hewɔ ŋtsɛlɛ nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ. Rosie, mɛni ona so far ni mɛni ji ogbɛkpamɔi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ? Mikɛɛ ni mibashɛ biɛ nɛɛ akɛ Teshie esɔ ni jeee shwɛmɔ koraa. Be nɛkɛ wɔwa wɔye, amɛfɛɛ, amɛra amɛhe jogbaŋŋ. Mina, miyɔse hu akɛ, jeee ekome ni amɛwoɔ, amɛtsake amɛhe shi nyɔŋma loo etɛ. Obɛ ona akɛ nibii srɔtoi srɔtoi ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ yaa nɔ yɛ biɛ, amɛjoo lɛ hu. Miikpa gbɛ akɛ makase nɔ ko yɛ amɛjoo lɛ mli kɛ amɛshishinumɔ. Yoo, wɔmaŋbii, nyɛkatsia nyɛhe kwraa. Yoo, bɛ fioo ni Nuumo Wulɔmɔ kɛ shibii kɛ nyɛ nɛ. Baba kusum lɔ. Bɔ fɛɛ gbɛ gbele wɔya maŋ jaa nɔ. Wɔya kele jaa nɔ. Omanye. Wɔbɔlɔ Mawu, Ataa, nɔ bɔ nɔ bɔ shwɛ baaye daa nɛɛ ko. Ataa, wɔtsɛ bo efɔŋ, wɔtsɛ bo omanye naa ayi. Gbekɛbii oji kɛ ona fɔ sa. Bo kɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ki wɔ ee. Wɔye daa nɛɛ, ni wɔkɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ wɔ. Wɔmiikɛɛ bo akɛ shi ŋmɛnɛ Ju nɛɛ, Nii Maju, Naa Maju. Ataa, wɔmiibi jɔɔmɔ yɛ odɛŋ. Wɔmiibi nɔyaa yɛ odɛŋ. Wɔmiibi shwelemɔ yɛ odɛŋ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nilee yɛ odɛŋ ee. Ni okɛ shika gbeyei aha bo. Ni obɔ ŋwɛi, ni obɔ shikpɔŋ pɛ. Ni okɛ adesa wo mli. Ŋmɛnɛ wɔmiitsu adesa he nii ee. Wɔmiitsu adesa he nii. Nyɛhaa wɔya obɔ, wɔbɔ obɔ ee. Kɛ abi wɔshɛ ni akɛ wɔyɛ. Nɔtɛ gbi nɔtɛ osha bo tsu agbo agbo nɔ wɔŋkɔ lɛ ŋmɛnɛ blublu ya daa nɛɛ ko. Mayo mli baaye daa nɛɛ ko. Osɔmɔ tu ko so baaye daa nɛɛ ko. Osabo la tɛ baaye daa nɛɛ ko. Ogboko tɛ nyɛ baaye ko. Obu nɔ obu baaye ko. Nuumo Ligblɛ baaye ko ee. Gbla iku baaye ko. Sɔŋgbɛ baaye ko. Okɛsɛ kɔ kɛ bii kɔ nyɛ baaye ko. Olaka kɛ bii kɔ nyɛ baaye ko. Kpeshina kɛ bii kɔ nyɛ baaye ko ee. Nuumo Tete Lakpa Agbɛtsa Mleku Mleku awie. Otsɛ nɔ di. Atsi ŋkpa bii etɛ. Rɔ na ole kpa de fule. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Naa bo so bo kɔ bii kɔ hɔ ee. Baaye ko. Ni okɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ wɔ. Tswa ni omanye aba. kɔtɔɔ. Awo. Awo. Agba ee. Esu, esu, manye, manye, ateba, kɔtɔɔ, osɛɛ fɛɛ, oo. Mɔ nane, mɔ nane, mɔ nane. Laugh long, laugh long, laugh long, laugh long. Ni ebaayɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ he odase. Mawo, mawo, tono bi tono, owi bi owi, odi atsine kɔsha blibi. Atsine mɔŋgɔ, tono bi tono, owi bi owi, odi atsine kɔsha blibi. Atsine mɔŋgɔ, atsine mɔŋgɔ tswa. Gbɛngbɛ, gbɛngbɛ, gbɛngbɛ. Yoo, bɛ Nuumo Shitsɛ kɛ ewɔtsɛ, bɛ fioo ni milɛ gbekɛ nɛɛ. Ni otsa mi yɛ jɛi. Yɛ biɛ fɛɛ. Nuumo Bɔ Wulɔmɔ kɛha nyɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔye Gbo ni wɔye Gbiɛnaa. Wɔfee moomo. Kɛji atswa pɛ, nɔ bɛ mli. Kɛji wɔje bo, wɔje nɔ. Wɔye wɔnɔ kojɔ naa ajɔ wɔ. Afi ni wɔje shi nɛɛ. Bla kɛ mɔ naa hu ka ni wɔbutu afi yɛ mli lɛ. Wɔle akɛ shi nɔ ni afi naa ba kɛ amɔ yɛ wɔsɛɛ aje fɛɛ. Ni nɔyaa shweremɔ ji wɔnɔ. Enti fɛɛ ji wɔteŋ. Yoo, bɛ ni wɔkɛɛ naa de shɛ ji akɛ, wɔye lɛ pii ko. Akɛ bɛ ni wɔfɛɛ wɔle lɛ. Akane bii aahu. Nyɔŋmɔ ekpiti eshwa. Ŋmɛnɛ, wɔbaakwɛ wɔbii kɛ wɔnabii, ni ji Aklɔ, wɔbaakwɛ nyɛ sɛɛ. Ni wɔna akɛ shi, ŋmɛnɛ, akane bii aahu, ŋmɛnɛ, wɔbaashɛ Osabu Ayiku. Sane ni wɔkɛ wɔnane baawo. Ŋmɛnɛ, Lɛjo Kuku klo wɔ mli, ni ji Lɛjo Kuku lɛ mli. Ni gbɛ ni wɔle nɛɛ Lɛjo Kuku. Ŋmɛnɛ sane ni bɔ kɛ nane baawo damɔ mli. Koni jɔɔmɔ ni sa eŋɔɔ eha Teshie maŋbii fɛɛ. Koni ekɛbi mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ lɛɛlɛŋ ni abote afi lɛ mli lɛ, esa ni wɔnyɛ wɔkane wɔyilabɔ. Kɛji okane yɛ otsu lɛ mli lɛ, obaajɛ kpo yɛ oshia mli. Kɛ oje kpo oshia mli, esa ni ebote maŋ mli. Maŋ mli lɛ, Ga-Dangme fɛɛ, esa ni ebɔ mɔdɛŋ ni ekpa shi bii lɛ. Ani mɔ ko etɔ̃ lo, amɛyɛ jogbaŋŋ lo, te amɛshikamɔ yɔɔ tɛŋŋ, te amɛwɔɔ kɛ amɛniyeli bi tɛŋŋ. Afi nɛɛ mli wɔnyɛ wɔna nakai nibii lɛ. Wɔnu bɔ Mawu etsɛ bɛ kɛ Aklɔ ni wala ni sa eŋɔɔ eha Aklɔ maŋ muu fɛɛ. Obɔ ni otsa mi bɛ fioo ni wɔyɛ ni kɛji wɔba biɛ. Toibolɔi fɛɛ, miiba nyɛ dɛŋ omanye. Ni Nuumo Badu Odaanɔ Diapɛnsɛ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Osabu Ayiku Wulɔmɔ, Teshie fɛɛ wulɔmɔ. Ŋmɛnɛ kusum ni nyɛnaa ni wɔfeɔ nɛɛ, kusum lɛ pɛ kɛkɛ ji afi babaoo ni wɔ-Nuumo Tsiɛ ni ebato kɛjɛ Lɛjo Kuku ni ekɛbashɛ wɔ Teshie nɛɛ. Mumɔi ni ekɛbato shi, ni ekɛbua maŋ naa, ni ekɛbua weku maŋ naa. Ni eshi lɛ, mi Nuumo Badu Odaanɔ Odiapɛnsɛ, eko hiimeji komɛi ewo etsɔ hiɛ. Kɛ eshɛ afi lɛ, nɛkɛ mumɔi nɛɛ, wɔfeɔ niyenii wɔhaa amɛ, wɔgbeɔ kooloi wɔhaa amɛ, kɛjɛ nyɛ aahu kɛbashi ŋmɛnɛ nɛɛ, mi Nuumo Badu Odaanɔ, kɛ mumɔi oha amɛ niyenii pɛ, amɛbaaha amɛhe miishɛɛ. Akɛ oo, lɛɛlɛŋ, kɛ otee party ko ni afee lɛ, kɛ aye nii ata, miishɛɛ yɛ mli. Hewɔ mumɔi lɛ, ŋmɛnɛ amɛbawo wɔ fɛɛ wɔhiɛ nyam akɛ, be ni wɔkɛ amɛ hi shi kɛjɛ afi ni eho kɛ afi ni wɔbanina nɛɛ, no ŋmɛnɛ amɛba amɛjie amɛyiŋtsɛ lɛ, akɛ oo lɛɛlɛŋ amɛkɛ wɔ yɛ. Gbɛi ni ka nɔ ji Osabu Ayiku Kele Jaanɔ Shwɛmɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni ona Nuumo Gbɔbu ni ta mimasɛi nɛɛ, ni ona lɛ yɛ mimasɛi akɛ shitsɛ. Lɛɛlɛŋ, wɔ Ga kpɛ bianɛ, wɔ wulɔmɔ lɛ, wɔte shi. Hewɔ akɛ efee shitsɛ, wɔfee wɔhe akɛ be fɛɛ be ni wulɔmɔ ko ni kwɛɔ maŋ nɔ miifee kusum ko ni esa ni eyakwɛ esɛɛ, obaakpee lɛ, kɛ okpee lɛ, lɛ hu ebaakpee bo. Ni wɔkpɛ wɔ Ga, wɔkpɛ Ga, ni Ga afee ekome. Akɛ eshɛ be ni Ga miikpe sɛɛ. Ni akɛ wɔ wulɔmɔi lɛ, wɔbato, awo wɔnyiɛ Ga hiɛ, wɔha ni etsɛ tsɔ. Akɛ ŋmɛnɛ esa ni ebakwɛ wɔyisɛɛ yɛ Teshie lɛ mli. Ebakwɛ mi Nuumo Badu Odaanɔ Odiapɛnsɛ hu yisɛɛ. Biɛ baa lɛ, eyɛ fɛo, eyɛ fɛo waa. Esaaa ni amɛshwɛ mi po kwɛ yɛ. Esa ni bo diɛŋtsɛ okɛ ohiŋmɛi abakwɛ. Be ni eta masɛi nɛɛ, no ona akɛ shi nyɛmi suɔmɔ yɛ, ni wɔmiibɔ mɔdɛŋ ni wɔkpɛ Ga, koni Ga ama shi. Amen. Wɔmiibi jɔɔmɔ, wɔmiibi nɔyaa, wɔmiibi shweremɔ, wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nilee. Ataa bo diɛŋtsɛ onyiɛ amɛhiɛ kɛba. Ena mba shɛ shwere shwere. Mba nu ekome. Wɔniji enyɔ kɛ elia. Otsɛ nyɛ fɔŋ mli. Otsɛ bo omanye naa. Koni obajɔɔ eha wɔ. Ni ata shi nɛɛ. Fɛɛ nɔ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Fɛɛ fɛɛ hiŋmɛi. Ena abu fɛɛ naabu. Ni baakɛɛ akɛ shi, ao, nuumo eba nɛɛ. Kɔkɔɔkɔ. Ataa emɔ daa nɛɛ. Koni ajɔɔ kɛkpala wɔ. Wɔna shidaa ni wɔkɛda bo. Wɔtsɛ ikuma so sha bo to agba. Otsɛ nyɛ fɔŋ mli. Ŋkɛ nyɛ babaoo nɛɛ. Lɛ akɛ wɔshi eko. Shi wɔshiko mɔ ko hu. Mɔ tsɛ mɔ ko mɛi enyɔ nɛɛ pɛ. Wɔtsɛ nyɛ wulu. Wɔtsɛ. Shitsɛ. Mɛni ekɛɛ ebajie nyɛ odase. Akɛ nyɛ ana afi lɛ tia, awo eba nina. Wɔ eba. Aklɔ mli. Wɔkɔ Aklɔ gbɛjianɔ. Koni nɔ ni eja lɛ, nɔ ni eja ji gbekɛbii. Efee tsɛ ee. Efee tsɛ. Wɔmiiba wala wɔha lɛ ee. Wɔmiiba nɔyaa wɔha lɛ. Wɔmiibi shwelemɔ wɔha lɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nilee. Ekɛ kula maŋ. Koni nɔ fɛɛ nɔ ni wɔna naa, wɔgbe foi lɛ, nyɛhaa ni eta shi. Wɔna lɛ pɛ, ejaje wɔ. Wɔna shidaa ni wɔkɛda. Tswa, ni omanye aba. Okaŋgbe. diɛŋtsɛ ebashɛ biɛ, Gbɔbu wulɔmɔ, lɛ diɛŋtsɛ ebashɛ biɛ nɛɛ. Ɛɛ, Nyɔŋmɔ shwã. Etsɔɔ akɛ jɔɔmɔ wolo ejɛ Nungua kɛba. Ejɛ Krowɔ kɛba Akrɔmi. Kpɛkpɛlɛ ŋkpɛ. Kɔkpɔnɔ obaakpɛlɛ. Kpɛkpɛlɛ ŋkpɛ. Enɛ lɛ Kotokoli, Ankabisa, Jɔabi. Wɔyɔɔ Akrɔ yifɔ yɔɔ biɛ, Teshie fɛɛ yɔɔ. Nuumo lɛ ebashɛ biɛ. Midako ni esa ni mawie nɔ ko. Shi ni nu, shi tsɛ biɛ. Majalɛ gbɛ mli bibioo. Ee, wɔnyɛmimɛi kɛ amɛyɛ kpaa lala srɔto ko ee. Ŋmɛnɛ ni ebashɛ shia mli nɛɛ, ŋɔɔ wɔnaa, wɔna miishɛɛ. Wɔmiikpa lɛ fai. Wɔkɛ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi nɛɛ miikpa lɛ fai. Kɛkɛ ni ema Teshie, naagba kɛ piŋmɔ. Ebaanyɛ ewo etsɛ fɔŋ, lɛ ebaanyɛ efee. Wɔkɛ lala kome baatsi nuumo lɛ sɛɛ. Ma la kapɛlɛ dada ni lala fa ba. Nyɛ wɔya ko. Amɛnyɛ, Gbɔbu wulɔmɔ amɛfa. Amɛnyɛ, anyɛ la fa gbi ko gbi ko. Gbɔbu wumɔ kɛjɛ wie blɛ. Mɔ ko bɛ ni baawie ko. Esablande kpaji. Krowɔ naa wɔ, amia, jɔya lɔgɔ. Krowɔ naa wɔ, amia, jɔya lɔgɔ. Gbɔbu wulɔmɔ ebashɛ, osumɔ sumɔ jio. Jɔya lɔ. Kpɛkpɛlɛ ŋkpɛ. Kɔkpɛnɛ, obaakpɛnɛ. Wɔnyɛmimɛi fɛɛ, wɔkɔ kwɛ jɛmɛ, wɔnuumo lɛ yɔɔ jɛmɛ. Ekɛ ehe wɔŋtsi babaoo, kɛ efɔ, efɔ, kɛ etsi hu lɛ, bɛ etsi. Omanye ji wɔnɔ ee, gungun tamɛlɛ. Omanye ji wɔnɔ ee, tamɛlɛ. Omanye ji wɔnɔ ee, gungun tamɛlɛ. Tswa, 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 omanye aba. Yao! Shɛɛ ni mikɛbaaha lɛ pɛ ji, ni ebaawo ehe nɔ nɛɛ. Hewalɛ ni nyiɛ nyiɛ kɛba, lɛ nɔŋŋ enyiɛ nyiɛ kɛya. Koni eyashɛ shweshweeshwe. Koni kɛ wɔ fɛɛ wɔbote wɔgbatsu amli lɛ, wɔsɔle wɔha Ga Adaŋgbe lɛ fɛɛ, kɛ Gamɛi fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ, akɛ wɔ Ga ekpe sɛɛ. Koni be fɛɛ be ni wɔshwe, ji wɔsɛɛ afi ekoŋŋ, wɔbaakpe ekoŋŋ lɛ, jeee lɛ pɛ ma wɔbaana. Shi obaana Ga Adaŋgbe lɛ fɛɛ lumɔi, onukpai lɛ fɛɛ, akɛ mi Nuumo Badu Oda nɔ ni mita shi, kɛ mi miifee lɛ, obaana La yɛ biɛ, obaana Osu yɛ biɛ, obaana Nuŋma yɛ biɛ, obaana Ga yɛ biɛ, obaana Kpone, obaana Ada, babaoo. Hewɔ nɔ ni mikɛbiɔ yɛ, miibi yɛ edɛŋ pɛ ji, kɛ wɔ fɛɛ wɔtee lɛ, etee pɛ, kɛ wɔbote wɔgbatsu amli lɛ, no pɛ wɔsɔle, koni wɔkpɛ wɔ Ga, wɔkpɛ Ga, ni Ga ekomefeemɔ kɛ nɔyaa aba. Eni omaŋ nɛɛ eshɛ la, nuumo lɛ enyiɛ pii, ebaafa ebaaya. No hewɔ, ehiɛ dãa tɔ enyɔ ni ekɛha nuumo lɛ, ni kɛ eshɛ Krowɔ pɛ, ni ekɛ eko ye ŋkpa, ni gbɛ fɛɛ agbele. Ni beni wɔsɛɛ afi ashɛ, enaagba ni yɔɔ shia nɛɛ fɛɛ kɛ Akrɔ fɛɛ, fɛɛ ajaje. Ni beni wɔle, ni shitsɛ feɔ, ni Nungua fɛɛ fee ŋwɛitsu lɛ, ni shia nɛɛ hu efee ŋwɛitsu nakai. No. Tsɛmɛi, ani eshɛ? Agoo, no, tsɛmɛi. Bɛ shitsɛ tsɛmɛi. Bɛ fioo ni, Nuumo Badu, kɛ shi biɛ kɛ eshɔ ni eshɛ. Shitsɛ ni nɛ. Hiimeji lɛ amɛkɛɛ, wɔ kɛ tumɔ bɛ shidaa. Lɛɛlɛŋ akɛ wɔshɛ hiimeji adamɔ amli lɛ, okpeleje ma wɔ diɛŋtsɛ, efee wɔ fɛɛ dromɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ nyɛnɔ bɛ. Lɛɛlɛŋ, wɔshɛ kpeleje adɔ pɛ. Wɔjie bɔ Mawu lɛ, wɔjie eyi. Nakai esa ni wɔfee lɛ. Ejaakɛ amɛmɛ wazi, nazi wɔnaa. No naa wɔnyiɛ. Hiimeji kɛkɛ ŋa sha eshɔ ŋa tsitsi. Wɔ, nuumo ekɛ mɔ afã ni emli. Kɛji eshɛ Krowɔ ni amli, yɛ wɔ fɛɛ wɔkita sha he yɛ. Ni ji wɔbɔlɔ Mawu. Eko. Kɛ wɔshɛ jɛmɛ, ebaashwie shi eha Teshie maŋ muu fɛɛ. Ni kɛjɛ yɔɔ nɛɛ, shɛ lɛ ja shwie ko momo. Kɛ okwɛ, kɛ oyɔɔ mli lɛ, ni okwɛ ŋwɛi pɛ. Lɛɛlɛŋ, dabi lɛ, awo ŋa yeli ba mli. Ni awo ŋa yeli be ni ba mli ji, kɛ oshi wɔnɔ, nyɛtsɛmɛi ni ji Lamɛi, amɛye awo ŋa yɛ bianɛ, ni wɔyɔɔ amrɔ nɛɛ. Nakai nɔŋŋ Osu mɛi hu ye awo ŋa yɛ. Nuumo La kpɛŋ kɛ, nuumo bɔ Mawu lɛ daa nɛɛ eba biɛ nɛɛ, eshɛko amɛjɛ. Shi yɛ be kukuoo ni sa mli lɛ, yɛ wɔwɔji kɛ jemawɔji adromɔ naa. Lɛɛlɛŋ kɛ eshɛ biɛ, obaana lɛ jɛi, okɛye ni awo ŋa. Nakai nɔŋŋ Osu Klɔte hu, lɛ hu nakai nɔŋŋ, etsu nakai nɔŋŋ ni. Abi ko ni bote naa yɛ mli, La Kotso Adra Wushi, lɛ hu, obaashɛ ŋɔɔ, yɛ be kukuoo ni sa mli, yɛ jemawɔŋ fɛɛ hewalɛ kɛ dromɔ naa. Aahu kɛ agbe shwila kɛjɛ Ada fɛɛ, wɔbaabote fɛɛ mli. Ele akɛ ni wɔ, Nuumo Bɔ Mawu Shitsɛ. Efee shitsɛ. Esa ni ebi ebii fɛɛ shi. Lɛɛlɛŋ mli lɛ wɔbaabi nyɛ shi. Lɛɛlɛŋ wɔ nyɛshibimɔ hu lɛ, wɔkɛ Okpeleje eyijiemɔ, wɔkɛbakpe. Nyɛyiwaladɔŋŋ nyɛnɔ bɛ. Lɛɛlɛŋ ni wɔbote maŋ mli nɛɛ, wɔna enishamɔ kɛ enishamɔ. Wɔwie ŋwɛi, ni ŋwɛi bianɛ ni ama, jeee etɛ kɛ ejwɛ dɔŋŋ. Shi ama nii ni ho atatu lɛ he. Ni yɔɔ je lɛ mli. Akɛ nyɛ biɛ nɛɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ, edɛŋ jɔɔmɔ, kɛ mɔbɔnalɛ naa, kɛ wɔwɔ lɛ fɛɛ, wɔbaakwɛ gbɛ ni sa, ni wɔ fɛɛ wɔtsɔmɔ nɔ. Mɛi ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ, amɛyɛ ŋwɛi, ni shishi lɛ fɛɛ kã, wɔbaana, eyɛ fɛo naakpa. Wɔ fɛɛ shwie mli. Nuumo ba, amɛbaabote sɛɛ tsu mli. Ni ekɛ Nuumo Oda nɔ, amɛbaabote sɛɛ tsu mli. Amɛba amɛwieɔ, ni wiemɔ ni amɛwieɔ, wɔteŋ mɔ ko leee. Nɔ ni afeɔ kpo nɔ sane nɔ wɔwieɔ bianɛ. Shi nɔ ni afeɔ tsu mli lɛ, amɛ pɛ amɛle ni ji. Ni wɔ Nuumo kɛɛ fɛɛ shwie mli. Shi nyɛyiwaladɔŋŋ, gbɛ kã, ebaanyɛ eshwie shi koni eba jɔɔmɔ. Ei, kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shwila kɛjɛ Koyi kɛyagbe Ŋshɔye. Jɛmɛ wɔji abɔ, lɛ nyɛ kuru bi abɔ ei. Fɛɛ nɔ ni ba biɛ, ni ebafite. Ekolɛ efite yɛ esɛɛ. Akɛ oo, miiya Teshie. Miiya Teshie. Ni ekolɛ akɛ shika kɛ eba ma shi yɛ esɛɛ. Eya ni eya ni ena fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Mɛi ni shi yɛ shia, eya ni ena amɛ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔna shidaa. Ni wɔkɛda wɔ Okpeleje he. Tswa, ni omanye aba. Shitsɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ, ona ni ba nɛɛ, no ji akɛ agba eko ni jeee shwɛmɔ, esɛɛ tsii jogbaŋŋ. Ekɛ wɔŋtsɛ babaoo, ni Teshie maŋbii hu, amɛhere lɛ jogbaŋŋ. Wɔ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, kɛ eho etee pɛ, no ji akɛ wɔbaakwɛ ni wɔmu nibii anaa jogbaŋŋ yɛ Teshie. Ablade TV lɛ, okã he okwɛɔ nɛɛ. Kɛ eyɛ fɛo, eyɛ fɛo. Kɛ etse, etse. Amɛmiiwie nɔ ko, amɛnaawielɔ miiwie, ni atsɔɔ shishi. Atsɔɔ shishi, shi ekɔɔ bɛ amɛjwelemɔ nii he. Ina kulɛ wɔyaa ni wɔnu amɛwiemɔ eko, shi miheɔ miyeɔ akɛ amɛnaawielɔ ebaasɛɛ ewie ekoŋŋ. Wɔkɛ baawie, wɔbaaya ni wɔnu wiemɔ. Shi wiemɔ, mina akɛ eji Ga wiemɔ, akɛ amɛdaa miiba. Yoo, afanɛ eha amɛ. Mɛi komɛi hu miikɔlɔ lala yɛ mli. Amɛ fɛɛ kɛ amɛyimɔ shi yɛ biɛ nɛɛ nɛkɛ. Yoo, afa daa he naa kɛwo amɛteŋ mɔ kome dɛŋ. Hewɔ amɛjwelemɔ nii lɛ akɛha amɛ. Yoo, amrɔ nɛɛ ni akɛ amɛjwelemɔ nii lɛ wo amɛdɛŋ lɛ, amɛho yuu. Efee akɛ amɛmu nɔ fɛɛ nɔ naa. Hewɔ wɔ hu wɔbaakwɛ ni wɔmu wɔnifeemɔ naa yɛ biɛ nɛɛ. Ao, Soo Akɔle oo, ni puu ba oo, puu ba, puu ba, ŋɔ too nɔ oo, ŋɔ too nɔ. Soo Akɔle oo, ni puu ba oo, ŋɔ too nɔ. Yoo, nuumo, akɛ asumɔɔ koni oyi anu akɛ kɛkɛ. Mɔ hu kɛ mɔ hu oya hu ehi. Ni okɛ bleku oyapu oshia nɔ fɛɛ nɔ. Esa akɛ ni komɛi ŋa nyɛ kpɛtɛ ni abɛ wada. Awada ŋa amɛye. No hewɔ akɛ too oya tsu ni akɛpu oshi. No hewɔ kɛ mɔ baaya jio, omaaya, otsɛ jio. Nɛgbɛ yɔɔ? Nuumo. Baga nu ene kɛ ya. Nyɛ fɛɛ, nyɛya. Koni yei amɛwie amɛ, yei amɛya nyɛdamɔ shi oo. Yei amɛyeɔ, nyɛdamɔa shi, nanelɔi, mɔ gbɛ naa tu. Emli lɛ nyɛŋa lɛ ko maye mi oo, wɔnuumo tsɛ aŋa te nyanu alo. Mɛɛ La bianɛ. Dani Tigali yɛ mli, Otu yɛ mli, Akɔŋ yɛ mli, Ŋgbala yɛ mli. Wɔji srɔtoi pii. Wɔnaa wiemɔ different different. Lala ni alaa lɛ lɛ Mɛɛ lala ni. Shi kɛ kpele wɔŋtsɛ ko wo enɔ, makɛɛ bo akɛ mɛni kpele ni. No nɔ ni wiemɔ fee different no nɛ. Mi nɛkɛ kpelemɔ mli. Mɔ ko nakai, mɔ ko nakai. Bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Lala wiemɔ lɛ haa ni ale akɛ kpele aloo Mɛɛ aloo enɛ naa aloo mɛi amɛnifeemɔ. Wɔ fɛɛ wɔkɛ egbɛ. Onu tsɔ. Nɔ ni ela nɛɛ, wɔla manyɛ mala. No etsɔɔɔ akɛ ni mi hu mila, bɛ nakai wɔ ni. Dabi, shi kpele wɔŋtsɛ ji mi. Ni lɛ hu nɔ ni mila, ebaanyɛ ela, no etsɔɔɔ akɛ Mɛɛ wɔŋtsɛ ni. Shi ele lala. Bɔ ni eyɔɔ. Eko fɛɛ eko wɔkaseɔ. Onu, kpele wɔŋtsɛ ji mi, shi wɔkaseɔ fɛɛ, Ŋgbala, Otu, Akɔŋ. Ona, wɔkaseɔ fɛɛ, Tigali. Kpele biɛ, mɛni kpele wɔyei, kɛ amɛyi shi lɛ, mɛɛ wiemɔ amɛwieɔ? Wɔwieɔ Obutu sɛsɛ. Mi nɛkɛ, minɔ Obutu sɛsɛ. Ona, onu shishi. Tamɔ wɔkɛɛ akɛ, tamɔ akɛɛ akɛ, ba. Wɔkɛɛ nakai aloo ehi. Ona, ehi. Mɛni sane naa sui. Ona, mɛni sane. Ona, ni ji kpele lɛ. Shi amɛ amɛkɛɛ, kɛ pekɛ. Ona, amɛ amɛkɛɛ kɛ, mɛni sane, kɛ pekɛ. Wɔla, Mɛɛ la, no mɔ eŋa, ni wɔdamɔ shi lɛ. Shi kɛ wɔtee lɛ, eŋa, ekase no ele lamɔ. Ekase, ni ele. Kɛ wɔsɛɛ kɛ akɛ bi ko ha lɛ, lɛ ebaanyɛ etsɔse bi lɛ, esa ni ekase, koni ekɛtsɔse gbekɛ. Ni ji gbɔmɔ, shi kɛ wɔba, bianɛ lɛ wɔji lɛ ji nɔ ni eba, ni amɛla. Wɔbɛ kɛ wɔji lɛ yi nyɛnɔ, nyɛle nɔ ni yaa nɔ. Ole, mɛni nɔ sɛɛ mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko le, ha, ele nɔ ni mli ni eyɔɔ, ja wɔ etee. Bianɛ kɛ amɛtee lɛ, ebaabi akɛ nɛgbɛ damɔ ele. Shishijee lɛ, eyɛ shia loo ni efee lɛ, ebaafee lɛ akɛ shia nɔ, ebaakwɛ efee shishijee shia ni. Ekwɛ ni eta jara nɔ, eba jo eshwɛmɔ, ni efee lɛ. No hewɔ, jɛmɛ, kɛ efo ehe. Ni enɛ lɛ akɛ jeee, enɛ ta ni, bɛ ni tsɔɔ akɛ, ena akɛ, wɔba, aloo akɛ nu eshwie enɔ ni wɔtee, akɛ, ena akɛ, bɛ nu ni jɔle enɔ nɛɛ, bɛ nɔ ni, bɛ nɔ ni etee nɛ. Bɛ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Tɔ bɛ ni amɛla nɛɛ fɛɛ, amɛ Mɛɛ lala ni, Mɛɛ, atsɛɔ lɛ Mɛɛ. Hewɔ kɛ eba lɛ nɛkɛ, ayɛ bei komɛi ni mɛi komɛi nyaaa yi shi. Aloo mɛi komɛi hu kwaa ni amɛfeɔ tamɔ amɛyi shi. Mɔ ko mɔ ko ekwaaa eyi shi dã yɛ je lɛ mli. No way. Obɛ hegbɛ. Ona abaakɛɛ ayɛ osɔfoi komɛi naa. No, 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 no. No, no. No, no. Wɔnɔ, atsɛɔ amɛ awa wɔyi, amɛkɛ shɔ. Amɛtamɔ ashwɛ shi, amɛ, ona amɛtamɔ bɔ ni wɔji lɛ damɔ shi dabi. Amɛtamɔ bɔ ni wɔnɔ sɛɛ baabo he, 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 ekɛfee shwɛmɔ. Ona nii. Shi tamɔ bɔ ni eyaa nɔ nɛɛ, ni ebɛ hegbɛ. Bɛ mli ni ekolɛ, no, eba, shi esa ni efee nɔ ko ni ana akɛ lɛ hu eyi. Dabi, onyɛŋ ofee nakai kɔkɔɔkɔ. Yɛ he ko, he ko, he ko. Ofee nakai mɛni baaba? Bɛ wɔgbo. Ogbele otaoɔ, esa akɛ bɛ okase wɔji lɛ. Okɛ amɛ ni okase. Ni wɔna akɛ shisha ni wɔwoɔ nɛɛ, wɔwoɔ yɛ abɛku. Okɛ mɔ ko baakpe ni gbɔmɔ folo ni ewo shisha yɛ abɛku. Miibi amɛ nii. Kɛ owo ni jeee wɔŋtsɛ ji bo lɛ, kɛ wɔŋtsɛ kɛ bo kpe baanyɛ akamɔ. Kaa kɛ nibii srɔtoi baanyɛ akamɔ, ni ona jɛmɛ tsɛ baafu. Ona nii. No hewɔ bei pii lɛ miikɛɛ amɛ akɛ shi kɛ fɛɛ nyɛwa, kɛ life fɛɛ nyɛwa yɛ jɔlɔ. Wɔ ko yɛ ni obutu wɔ ni. Onu shishi. Wɔkɛ wɔba lɛ ewie maŋ wiemɔ. Ona. Te nɔ ni ji Ga maŋ nɔ ni no lɛ kɛ eyi shi aloo eba ewieɔ Ga, amɛteŋ te nɔ ni ji? Awieee Ga. Wɔ ko bɛ ni wieɔ Ga shi. Wɔ fɛɛ ko bɛ ni wieɔ Ga. Yoo, bɛ biɛ wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee. Atsɛɔ mi Rosemary Kɔkɔ Anyimgbaa, mikɛ Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong kɛ Joshua Tari Adum ni efee nifeemɔ nɛɛ kɛba ogbɛ nɔ. Kɛ okwɛ nifeemɔ nɛɛ ni efee bo fɛo, bo lɛ gbo oshwa kɛkɛ. Like mɔ wɔ page lɛ, ni o follow wɔ daa nɛɛ, kɛ obaasumɔ kɛ wɔ ana shramɔ. Wɔyibɔ lɛ ji 024 143 1035, 024 143 1035. Bo ole akɛ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔhaa bo nɔ ni otaoɔ. Bye bye.